Suốt đây, bây mất chỉ tí rộp ăn. Pi xa hà rọt ám rích, nhóm thạch bây chìa cướn. Nây tu rô tốt bây nà cô, nâng vị chú xâm lên Campuchia krom vi ô khê khê. Xôm xoa cùng lúc nạ niêng, đeo tò xa nà kâm vị thịp xái, à rôn suốt đây Campuchia krom. Xâm rạp bực thang ngay á tức, đọc rối khe phòl cún, nằm chờ lỡ trê sắc. Bút tờ sắc rạch bì bòn bàm rồi học sập bàm. Trơ nâng thang ngay tìm mập hay bàm pi, khe mì nía, cứ sắc rạch bì bòn mập hay pi. មេតិកាព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់សម្រាប់ព្រឹកនេះរួមមានសេចក្តីរាយការណ៍ស្តីពីប្រសង់និងបុរដ្ឋខ្មែរក្រមចេញតតាំងអាជ្ញាធររបបអាណានិគមយួនចូលវត្តទ្រនំសេកអាដើមកកីដែលមានអាយុកាល7រយឆ្នាំនាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមផ្ញើសារប្រសិទ្ធិពរឆ្នាំថ្មីដល់ប្រសង់និងបុរដ្ឋខ្មែរក្រមខណៈដែលខ្មែរក្រមគ្មានសិទ្ធិឈប់សម្រាកជាផ្លូវការក្នុងថ្ងៃបុណ្យប្រពៃណីជាតិរបស់ខ្លួន អធិបតីនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមចេញលិខិតនិមន្តនិងអញ្ជើញចូលរួមមហាសន្និបាតខ្មែរកម្ពុជាក្រមពិភពលោកលើកទី11នៅចុងកម្មវិធីផ្សាយលោកអ្នកនាងនឹងបានទស្សនាកិច្ចសម្ភាសន៍មួយស្ដីពីស្ថានភាពប្រពុទ្ធសាសនានៅដែនដីកម្ពុជាក្រមលំដាប់តទៅនេះសូមលោកអ្នកនាងទស្សនានៅកម្មវិធីផ្សាយទាំងនេះពឺស្ដា សួស្តីលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីនៅព្រឹកថ្ងៃទី23ខែមីនាសប្តាហ៍នេះអាជ្ញាធរខេត្តលង្ហោនៃរបបអាណានិគមយួនបាននាំកម្លាំងនគរបាលជាច្រើនចូលវត្តមង្គលបុរីត្រនំសេកជាវត្តមានចំណាស់មួយស្ថិតនៅក្នុងខេត្តលង្ហោដើម្បីអាដើមកកីដែលមានអាយុកាលជាង7រយឆ្នាំ ទង្វើនេះត្រូវបានប្រសង់និងពលរដ្ឋខ្មែរក្រមនៅក្នុងចំណោះជើងវត្តចេញមកតវ៉ាយ៉ាងខ្លាំងក្នុងគោលបំណងទប់ស្កាត់ការប៉ុនប៉ងផ្ដួលរំលំដើមកកីនេះអ្នកតវ៉ាលើកឡើងថាអាជ្ញាធររបបអាណានិគមយួនបានរំលោភបំពានលើសិទ្ធិនៃដែនអធិបតេយ្យរបស់វត្តនាំគ្នាមករំលំដើមកកីស្ងាត់ស្ងាត់ដោយមិនមានការយល់ព្រមជាឯកច្ឆន្ទពីប្រសង់និងពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តឡើយ អ្នកប្រើបណ្ដាញសង្គមเฟซบุ๊กបាននាំគ្នាបញ្ចេញមតិថាទង្វើរបស់អាជ្ញាធរយួនប្រៀបបាននឹងចោចូលមកប្លន់វត្តទាំងកដាលថ្ងៃត្រង់ចំណែកការិយាល័យនគរបាលយួនខេត្តលង្ហោវិញបានលើកឡើងថាដើមកកីនេះបានងាប់ហើយពួកគេមកវត្តអាប្រុសខ្លាចដើមកកីនេះរលំចុះមកនាំឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលចូលមកវត្ត បាទពីទីក្រុងបាងកកនៃប្រទេសថៃលោកលីឈុនរាយការណ៍ព័ត៌មាននេះពឹសដាតាំងពីព្រឹកព្រលឹមស្រាងស្រាងនៃថ្ងៃពុធទី23មីនាកន្លងទៅនេះពួកសមត្ថកិច្ចវៀតណាមមានតាំងមន្ត្រីខ្មែរផងដែលឯកសណ្ឋានជាស៊ីវិលនិងឯកសណ្ឋានជានគរបាលផងនោះមានគ្នាជិត100នាក់ប្រដាប់ដោយដំបងឈើដំបងឆក់ រួមទាំងនាំមកនៅរណាយុនបីគ្រឿងចូលឆ្វេតឆ្វាត់ពេញផ្ទៃវត្តមង្គលបុរីត្រនំសេកដែលស្ថិតក្នុងស្រុកផ្សារថ្មីខេត្តលង្ហោសកម្មភាពរបស់ពួកសមត្ថកិច្ចទាំងនេះក្នុងគោលបំណងប៉ុនពងអារំលំដើមកុកគីជាបេតិកភណ្ឌជាតិខ្មែរដែលមានអាយុកាលជាង7រយឆ្នាំនាវត្តមង្គលបុរីត្រនំសេកនេះឯង ក្រោយពីអរិយ្យពេលជាង3ម៉ោងអង្វរកផងបន្លាចផងដល់ប្រសង់នឹងពុទ្ធបរិស័ទដើម្បីអារំលំដើមកុកីមិនបានសម្រេចនោះហើយដោយឃើញប្រសង់នឹងពុទ្ធបរិស័ទចេះតែមកច្រើនឡើងច្រើនឡើងតាំងពុទ្ធបរិស័ទនៅចំណោះជើងវត្តមង្គលបុរីត្រនំសេកផង នឹងពុទ្ធបរិស័ទនៅវត្តសាលវ័នឧទ្យានព្រែកឈូផងនោះពួកសមត្ថកិច្ចក៏បានប្រើកម្លាំងបាយដោយបានវាយដំច្រំធាក់ទៅលើប្រសង់និងពលរដ្ឋខ្មែរដែលអោបដែលឈោហុំពាត់ការពារដើមកុកគីជាតិយ៉ាងដំណំហើយនេះជាសំឡេងផ្សាយផ្ទាល់របស់អ្នកនាងសុងចិន្តា
để chia sẻ cam mà chân co sang sala cho tiên phùm còn rèn để trâu ruộng ca cầm riêm cầm hèn đinh chọc tu sắp bằng oi sai toàn không pratica bếp ni tăng nạc niên sông chân đa cả đây nâng bó rốt khám ai krom ruộng cổ đột tây tiết cả đây khmien ở vây krau pi trô hô yung buông xuông xong ôi prput prutho prasong nâng bó rốt khám ai nô chít khang ôi chui trôm trên xa mực kì khnia tè bà nọc xong khuất ba đời xong lông ai chúi bà thế là xong khuất đó quay đi cơ mà bọn mơ rót thì nói to cái máy mà sao cái máy bài từ mơ lục xây thạch thi sử mít đây chỉ nhạc bó rịch chạc đây có sang sở la cho tiên phùm còn rèn mà đoàn huynh bởi tố bây chia sở mắt tại cách trâu ban bởi xong nâng bó rót khám ai krom đinh ở chinh chngay bị côl của kỳ hơi có đòi có lục xây nâu tế ổng quý ốp đơm của kỳ chiết đôi mình rồi bạch. Xùm bây tế buộc xa mặt tế cách luôn lồm, ôi lục xây chinh vì côn của kỳ, bẹp na có mình xa đạp. Đôi lục xây tọp thả, lục xây thlop thư cung mà ni. Lục xây đăng là bạch hời, tế lục xây chạc chinh chngay vì côn của kỳ, buộc xa mặt tế cách nâng miên ảo ca. À rùm lùm chia mình khan. Lục xây thạch thi sở bích chọt bởi căn thả sở mắt tất cả chùm lộp sật bồ rọt. Hãy lục xây á an thả, lục xây sốc chất slap nâu nâng côl của kỳ chết ni. Bồ át thịt thiết chế đôn dị ta, rô bò lục xây nâng át thịt thiết chế đôn dị ta, rô bò phút tà bò rì sát khmai krom chả nạ, nâu krom côl của kỳ ni. Kêu tao đi qua đó mấy mày đốn cây chứ tao biết mấy mày dụ tao hết trơn. Tao người con sạc hết hiểu. Nhóm. Nhóm đắng lắm, nhóm mình là ngọn đấy. Trời ơi, ngọt ngọt nữa, ẩu mại nhóm nó bình chống nữa. Nhưng mà không bất tích ca rìa răng mình ôi xa mắt tại cách á rùm lùm đâm của kỳ ni. Giang tích nà, có miền bà xong bì bà ông. Nâng bất tà bò rì sát, khám ai bì rù phong đài. Để trâu ruông rộ bùa xa nam bổ cao vi đòm trọng thẹp bì xa mắt tà cách Việt Nam. Chùm bùa rương hết đê xa mắt tà cách bôn bong á rùm lùm. Đâm của kì mình ban xa mạch ni. Mình mên cất lăng khnông bê nì tì, cứ cất lăng bì lược mọc hơi. Hơi lược ni chỉ lược tì bì. Để lược tì bì ni, bà bật tư ọ rìa bêl bì thang ngày. Cứ miền thang ngày tì mà phay bì, nừng thang ngày tì mà phay bây mì nà nì ảnh. Chùm nách ai lược tì mùi nụ cư cất lăng tăng bì thang ngày tì bàm bì tù la chân năm bì bòn mà phay mùi mọc mà lè. Để bê nụ. Miền bà ổ tì xa cha thạch chân đà ra, chia đùm nàng đọt đèl. Bà nôm khnê chùl quál bà cha tì ca vọt, vọt miền quál bù rây trà nôm xếc. Nừng chùp kà nạ kàm mà ca vọt mùi chùm nôn tiết, xua nôm ổng pi rương rào. Ảch nhà thò nâng kà nạ kàm mà ca chọn a rùm lùm đàm kò kì, chia bê tì kà phòn chết để miền ả dục kà chiên bàm pi rôi chân nằm nì. Cả xu nôm nụ bàn đặc trình nụ cố ca sầm khăn chùm nôn bay. Cứ, cả rần này tì mùi xông ở miền ca prôm priêng bì bất tà bò rì sát chùm nọ chương bọt chùm môn sân. Cả rần này tì bì cứ nè tử tuôn bật tốc á đam của kì ni trâu tử tuôn khó trâu tàng sông bờ miền hà nì phay ở vầy mùi cà lăng khôn ông bêl cùng phung á cà đấy rư còi bêl á đam của kì ni cà đấy. Rì ai khó tì bay. Bê rùm lùm hơi bởi chong dốc tù co sang sở mất tập phòl ở vầy mùi. Nâu tì na mùi, trâu rì cao bàn chế bà loa, tư bà xong nâng bút tập bò rì sát, prùm priêng oi rùm lùm đàm của kỳ ni. Rì ai lược ni, có đôi chân học đài. Bà bì khổ thách chân đà ra, chìa bà ổ tì xa cha nì vọt miền côl bù rây trà nùm xếc. Chìa đùm nàng oi bà xong nâng bút tập bò rì sát nâng ca bia đàm của kỳ chết. À an tam kạp sai ptol, nông prật tì ca thang ngay put tì mà phay bay mì nà thả. Pra ong, pra song, nâng put tà bò rà sát, mân rìa ràng ca rùm lùm đàm kò kì nì tì. Tài xô mòi miên phèn ca chá bà loa, mùn nâng thua ca rùm lùm.
rừng cá cơ mình bị trắng thế, ở rừng chụp chung thế này chứ, xong hết thôi nữa, có cá bị rừng thơ ấy khá, hay nửa ná cá, hay cá thơ ấy á, có xanh bạc cá, mà đám lửng nửa ná thế này, ná thế này ngọp rồi, xong đa đám nó á, mà mình ngọp bằng sạp ấy, ngọp trắng thế, hay xanh bạc là á ngọp nửa ná thế này, nè, quạt thế này, rồi rót thế này, rồi nó thamá xong xay lên ní thế, nó bảo trâu giờ, hay chia sẻ bát bảo ruộng thế, bà xanh bạc một á cái chặt ấy rót à, rót một bằng phèn quạt à ram, bảo giờ lấy một bằng phèn quạt ram, ta ăn nhăn pi bát sáng phong, ta ăn nhăn pi bát thập bát sáng phong, rồi cái này mà xong xong bỏ bằng, chưa bao giờ bát sáng cũng nát ngày nào một chút chúng cái này đâu. แต่กินหนึ่งกาปนปองอารมลุ่มดำกุกกี้ดำใบสวัสดิ์เพียบดอลปูรอดตัวเต่าได้อัญญาทอบานอาอ่างหนึ่งอาดำกุกกี้ดำใบยกตัวฉลักเจียประปะดิมาตรงปริณเพียนุปูรอดขมายกรอมก็ดูดยุวชนขมายกรอมบานเลือกลางเปียปิงต่างขนงหนึ่งกราบันดานปอดำเมียนสังคมท่า การรักษาเดิมกุกกี้นี่เมียนวิธีซะแทรักษาจรณะมันจำบัจอารมลุ่มเติบกาเปียสวัสดิ์เพียบหรือแทรักษานุบานตีอุติหอโดยจิกกะรณัยก่อสร้างบองบัญหรือจันตุลเจียดหม้อหรือจิกเครื่องแดกสำรับตุบเดิมกุกกี้มันออยรลุ่มจะดำ แต่ตนหนึ่งเรื่องราวเดิมกุกกี้เปตเตกพรจิตรบอกขมายกรอมโนวอดเมียงกลบุรีตรนุมเซกบุรอกขมายกรอมมเนกชมกิมคิมได้เจียสกรรมมาจนก่อสร้างสลาชอเตียนภูมิกลแรงทลับปรับวุชุสมเลงกรรมปุจิกรอมหนึ่งซาปอดเมียนปรีนโกธาเดิมกุกกี้เดเมียนจำนานี้กราวปีเมียนบารมัยปุกแกสักสัต ไอ้กันเอาไอ้บังกอกรัวมหันตรายดอลแนกได้ปนปองยียีดอลเดิมกุกกี้นี่พองได้ได้มาขี่นั่งมาสมัยสังเครมสมัยแต่อเมริกันเวอร์เฟรชนำม้อมงอปงอปไปรถหลังวิ่งรถหลังวิ่งให้ดอกร้อยตาบังก็บังหลักเฮกหลักเฮกปะปนปะปนถูกก็ปะปนถูกถูกเยอะก็ให้ไปบังหลักเฮกไปจงหลักเฮกมาดอลเขินมามงอปอง ไอ้ว่าตามลำนาลก็ตาได้ขึ้นไปตามว่าดามในคณะกรรมการหาอยู่นุ่งมาลุกได้อ่ะขึ้นนุ่งมาปลอกขังจืดนุ่งมันติดอ่ะตัวเวมันด่าเจ้าจิ้งเฉมนุ่งงอปวกอายุนตัวเวบุรุษกรรมมาจนก่อสร้างสลาชอเตียนภูมิกันแรงวิหาสับชนะมันแหกนี้เลือกเลี้ยงบรรโตเตียถาเดิมกุกกี้กราวปีปุกแกสักสัดจมพุกกาบวงสูงบอนสรนหรือสวัสดิ์สบาย อ้อยเคยตอนฮันเพลียมเพลียมนุสมบอกเมกสลักหรือนีดามกุกีนี่ก็นเจียอสดโบราณดับผูกแกสักสัดเตียดพองตามยายตาผมเคยยายตานก็แต่ไงสันไงเบนนั่นก็ตัวบวงสรวงกับสมโยตัดดำตึกดำไอ้ดิเจนักแมนโกงกับใจใส่ใส่จังนะคือมาสมศึกได้สกจานะสมมาสมบักกะปีเนี่ยตัดดำตึกตอกน้ำชื่อรำไรใส่ใส่นั่นนะ ไอ้จีวเซ็กคือนักได้ทลอบเป็นสมาร์ทร้องทลอบตัวสปอตตัวเอมูลกอมอนก็เอ็นงอปเนี่ยแต่เพ่แต่ผิงได้นะยิ่งนวดตอนก็สปอตเพียบเป็นนักได้เดิมกุกกี้เดิมเมียนตมพมประมาณบุญออกหนึ่งกับปูเจียงมาไพ่ปลาแมทเบียนอายุการเจียงปรมปีโรยชนามนี้ทัดขนมจมน้อมเดิมกุกกี้รอบโรยเดิมเซ็งเทียดขนมบอดเมียงกอลบุรีตรนุ่มเซ็ก ตามกาอ้อยดังไปโลกกิมคิมได้ทลอบบูเรียนอจิจรันชนำขนมบอดเหมือนกลบุรีตรนุ่มเซ็กหนึ่งเจเนกตามด้านประวัตินิดเดิมกุกกี้นี่อ้อยดังถ่าเดิมกุกกี้ได้เมียนอายุการโรยชนำนี่เมียนประวัติโนตีเทียวัตรนุ่มเซ็กมุนกาก่อสร้างวัดนี่ตัวเตียดหายเต้าบ้านอัญญาทอเวียดนามตัวตูลสกอลเจียสมบัติเปเตกพรจิต กาลปิดไงตีมาไพ่มวยแค่กันยาชนำปีปอนดับประบายจังเกลมันดังท้าปีงกาแล้วแต่มันเคยตาตาท่าการพวกเคยแต่เมื่อกี้นึงมันแต่ดักไปกร้อยแต่บันขยมเวมันจำแล้วแต่มันจะแผลแผลมันชนำนึงได้เต้เปียใบชนำนึงไอ้เต้รอดอำนาจยวนแกตัวสกอตถ้าดำเชิญว่าแม่อายุการปลุกโดยชนำนะมันแต่เหมือนดังท้าดำเมื่อกี้นึงการไปจะนอนหนาได้เต้ สมัยตาตาก็ตอนนั้นประวัติวัดก็มันแม่นได้แต่เสียงวัดมันเกิดไปตนมเซกนะมันแม่นจ่าเจสิลาจารัตเอตุคอง
bố rõ đầy thlọp bố riêng chỉ trơn chăm nâu vật miên côl bố rây trở nông xếc nâng chỉ nét thlọp tam đàn bảo vật đâm của kỳ ní xâm đánh ca sâu xa đại. Đôi đâm của kỳ bị tị cập hôn chết ní xlạp đôi à cầm băng kroi bi ách nhà thọt tù tù xa có chế bị tị cập hôn chết. Hãy đàn rõ ruôn tù tù xa có tấu không mà chăm cái ôi đọc lên ấy lị đúng nó làm bây giờ mà bơm có sạch lời. Bơm có sạch lúc khó lõ mà ngọp. Tạm phất đâm chơ mình ngọp tới bờ sinh nào bơm mình bơm có sạch mình lúc bẹp nó mình ngọp. Bơm bật đó hay chặt bê tông mỏ hay mình ấy mình ngọp. Bố rốt nâng dư vị chân khám ai krom á áng thả. Đâm cục kì chia bị tích cập hôn chết ni. Mình mên chia xâm bắt rốt bó. Vọt trở nùm xếch tề mùi nụ tì. Tại ní cư chìa xâm bắt ruộng rủ bọc bó rốt khám ai krom tàng bùl. Hết đôi chân này, khám ai krom cụp rụp miền ca tập bạc cách ca bìa thay rạc xa nâu xâm bắt. Chết rủ bọc luôn xâm tam rốt thông mà nguyên ní bà tích Việt Nam trong miệt tra xe mùi chàng thả bó rốt cụp rụp miền sất tử tù dục nâu vô bật thó. À, nó vọt nó vô bật thó, nâng lực đâm cơn nó vô bật thó rồi bọc luôn. Ghi ế, sẽ cái đây bảo cách chia sẻ quả lý ông ca sẽ hạ bởi chi chết, sẽ đây bị sất chân chết đâm. Trong mệt tra ti đập mùi, cả tha khăn ti mùi chàng thả. Chân chết đâm, miên sất bảo tị bát nâng thua ở ruột lăng vinh, nâu bảo bây này, tùm niêm tùm lọp, chia vô bật thó rồi bọc luôn. Sất ni, rùm miên chẳng sất khnông ca thay rạc xa, ca bia, nâng áp hì vọt, ở vây đêl bằng hai nhằm bi át ta sinh nhàn, vô bật thò rồi bọc luôn, đêl miên bi át tay tạc cal, bạch chạp bôn nâng ả nà cốt, đôi chia đâm bôn bồ ràn vụt chìa, nâng sất than ni bà vọt tì xa, bồ ràn vật thụ, rạch chả nạ bốt, vị thi bôn, bạch chạy vụt chìa, nâng sất lạp bạ, tố xe nê dịp phiếp nâng ca xâm đánh xe lập bạ hơi nâng ạc xó xạc. Rì ai cả thạc khăn tì bì chanh thả rốt tăng lai, trâu bó đol ôi miên đầm nọt srai tam rìa dân tạc ca. Miên bà sát tế phiếp để ruộm trang bạ đi tiền, đòi bàn riêp chăm bằng cát lên chìm mùi chân chết đàm. Chùm buộc căm mà sát vô bà thò, căm mà sát bà nhà, căm mà sát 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 nạ. Căm mà sách chùm nư rô bọc buộc kì, để trâu đọc khốt đổi thâm miên ca dôl prôm đôi xỉ rấy, nâng đôi mân ban prap ôi đăng chìa môn rư đai rùm lốp lươi chấp bạc bà bây này, nâng tùm niêm tùm lọc rô bọc buộc kì. Nhâm bát lý chún vật chữ xâm liên Campuchia krom nâng xa bò đầm miên prì nà cô. Nị dọc rọt thăm anh trey, nê rô bọc anh nà nị cùng dũn, ban phần nhờ xa chun po chân nằm thamay đol bà xong, nâng po rọt khám mẹ krom. Khá nạ đê rô bọc nì, nơ tê mình ăn ở nhát ôi po rọt khám mẹ krom, miên thang ai chốc xâm rạp chế phơ cá, đôi chế chôn chết dũn nâng chân. Nơ thang ai tìm ở phê buôn khe mì nìa nì, nị dọc rọt thăm anh trey nê bà tế Việt Nam, rư rô bọc anh nà nị cùng dũn, lục phám mân chân. Bạn chênh lý khách chế xa thiê ra nạ mùi, nơi lưu kì hát tùm po phơ ca rô bọc luôn, bỏ sất tì po chân nằm thâm ấy, chân nằm khal xâm rật thị sạc, bụt tử sạc rạch bì bòn pram rồi hốc sập pram mùi, kỳ rực sạc rạch bì bòn mà phê bì, đòl bè sóng, nâng bò rọt khmer krom, nơi đèn đầy căm bà chìa krom, sở bê đèl bân chôl chân nằm khmer, nâng chiên chôl mộc đòl nửa thang ai tì đập bay, đập buôn, đập pram nâng đập pram mùi khe mì xa khang mục ni. Nơi khả nông xa bà sát tì bò ní, lục phám mân chính, đầm nàng rọt thà phí ba Việt Nam để thua án nà nì cung lưu bò rọt khám mẹ krom nú. Ban bà sát tì bò, ôi bò rọt khám mẹ krom cực rút, nằm thầm ấy, miên xâm nàng nâng sọc của phép ló, thua sẻ chấm ca tờ tùa bàn phục phól, xâm bô sọc bái nâng sọc phép mạng côl. Kào phí ní, lục nì dọc rọt thầm trê yuôn rụp ní, gọ ban nằm piêu niêu ôi bò rọt khám mẹ krom, prong bà yát khlong chấm ngư COVID đập bà muôn phòng đè. Tố bây xa bà sát tì bò chân nằm thamay đol bà sông nâng bò rọt khmer krom dạng nịch đấy. Tê rọt tha phí bà là anà nì cùng dùn, nơi tê mân ăn ở nhát ôi bò rọt khmer krom bàn chốc xâm rạc chế phơ cá. Nơi khăn ông thangai bôn chù chân nằm thamay rô bọc khmer krom lời. Khả nạ đê bò rọt khmer krom bàn nôm khăn nịp đất mịt đáy nơi lưu nhát phá nhơ tư rọt thà sập hiệu Việt Nam chế chân lớp.
đầm bay snow ở rót tháp hiệp bal ăn nụ mắt bắp muối ở miền thay chụp sầm rạp tu tiếng đèn đầy cam với chia crom nông thay bon chui nắm robot mẹ crom rồi giặt biết bay thay robot anh này cầm yun tang để khô sna tha nơi đèn đầy cam với chia crom miền chân chiết chậm nuôn bay để miền phố rót chân chừng kia núc cứ mẹ crom yun đứng chân miền sập sầm hiệp khnía tẹp tươi tự mình các khu sân này từ ban phố rót khmer crom mưa khơi tha chỉ cả bộ bệnh cho tệ bản nô đôi robot anh này cầm yun lướt đầm cơn tệ chuẩn dịch yun nâng rửa ơn chấm po phố rót khmer crom chia mặt cha sọc đôi chia bận chui chăn thay robot yun để phía xa yun hào thà tệ nú rót tháp hiệp ba yun bản anh nhát ở chuẩn dịch yun đứng chín ban chốc sầm rác đo từ cật lạc hè tệ sầm rác khmer crom vĩnh khmien sầm bay tệ mùi ngày mỗi vinh tiết tha yun cho chỉ chiết xa đó tây tế xâm rạp phía mà hạc sát nỉ dọc rạch thăm anh trây nâng mê khả nạp bạc nà dụ bái khmê chế đâm nơi khả nông bạc tì cầm bạc chìa vĩnh đê chỉ chiết xa khmê tế mùi nu đôi chìa mặt đê bàn khớnh miên nổ nạp nhờ xa chế phơ cá bạc sát tì bố chân nằm thơ mây đol bạc rọt khmê krom xó rư kron tê rùm lực chmô khmê krom rư khmê cầm bạc chìa krom khả nông bìa phía nhờ xa bạc sát tì bố đol bạc rọt khmê nơi khả nông bạc tì cầm bạc chìa có khả miên phong đề nơi thằng ai tìm mùi khe mịn nìa cho năm bì bọn mà phê bì nì lục thạch viên chia thịp ở đây này xa phần khmer Campuchia Krom ban chênh lì khất nị môn nâng ảnh chướng xa mà chức xa mà chì ká này xa phần khmer Campuchia Krom tu tiên bì phục lốt đầm bê chô ruông mà hà sân nị bát khmer Campuchia Krom bì phục lốt lược tì đập mùi để nâng bà bật tơ nơi thằng ai tìm bà mùi tìm bà bì nâng tìm bà bê khe ưu sập hiếc hàng mục nì đầm bay bọt nốt chứa rứa khả nạc căm mạc ca này dốc nây xa phân khmê Campuchia Krom xâm rạp ảnh nạc tí cáo tí bàm bì. Pì xa hà rọt ảm rích lục thạch vướng, an nơ khlùm xa đâm nây xa lì khất ní đôi tỏ tư. À thấp ở đây nây xa hà phân khmê Campuchia Krom, lì khất ní môn nâng ảnh chơi. Căm vật thô mà hà xa nị bác, rô bọt xa hà phân khmê Campuchia Krom. สหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมเมนกิติยุสมารถเทนิมอนนึงอันเจิงถนัดดักน้อมสมาชิกสมาชิกาในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมนูจุมบินบิภพโลกโจรวมมหาสนิบาตเลือกติดดับมวยรบสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมได้หนึ่งเรียบจำหลังนูทั้งไงซอกสาวอาทิตย์ตีประมวยตีประปีตีประใบแค่อุสเพีย ชั้นนำปีปอนมาเผยปีโนติกรงเพลาเดลเพียรอดแพนซิลเวเนียซาฮาร์ดอเมริกระเบียบเรียในมหาสนิบาตระบายการสกรรมมาเพียบหนึ่งสมัติพอลในซาปอนขมายกัมพูชีกรอมปีชั้นนำปีปอนดับประมวยดาวชั้นนำปีปอนมาเผยมวยบอชนอจิเรเรกันนักกรรมการในยุคทำไมระบาดซาฮาปอนขมายกัมพูชีกรอมสำหรับอนัตปีปอนมาเผยปี ตัวปีปอนมาเผยประมวยบรรทัดทัวร์การบ้านสมรักนอแผ่นกาSDGได้จิกูดาวรวกสุพรรณมงคลจูนบองโอนเยิ้งนูเมตุภูมิกัมพูชีกรอมบรรทัดทัวร์การสวัสดิ์โรคสัตว์สมรักวิสนาคลุนโดยคลุนไอ้หนึ่งสัตว์รู้นูกัมพูชีกรอมจิตจนจิตดำวัตเมียนระบอบประเดี๋ยวประกุนอาลูกลูกใส สมาชิกสมาชิกาในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมโดยจูบินบิภพโลกคือเจ้ากตาอย่างสำคัญจมพัวจรณาต่อสู้ดอยอาหึงสาในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมเนื่องเจ้ากำลังสามัคคีเจียตทัวออยสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมตัวตัวบานโจกเจดอยพิโยเพียบตีกันแหลงวอดสุริยารังไซพิพติฟอร์ฟิฟตินอะไรซิงซันแอเวนิวพิลาเดลเพีย เพนซิลเวเนียวันไนน์วันทูซีโร่บริเวณยนต์ฮอร์อันตราเจียตพิลาเดลพีอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตพีเอชเอลปอดอเมริกันไทม์สมแตกตวงหลุกยิงต้นตุรสับเลกปีหกปมเปิลปรามเก่าประมวยสามใบจัดปรามโลกลีอังตุรสับเลกปรำใบหาประมวยปรามอภัยบุญสโรปีมาอภัยใบ ประเทศบารังทั้งไอติมวยไคมินีชนำปีปอนอภัยปีอัตตปไดในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมไทยเวียน
Nơi thứ ngay tìm mà phê bì khe mì nìa sắp đá này, lục thạch vướng. Nơi vị chú xâm lên Campuchia Chrome VOKK, bản thua kênh xâm phía mùi. Chúng bố bà đạch bà cun thi thi thăm mô chia bà thiên khả nạ căm mạ ca sát sá nà on tra chiết nây xã hạ phần khả mẹ Campuchia Chrome. Ông bì sá thà nà phía bà bút tà sát sá nà nơi đèn đầy Campuchia Chrome. Tờ kịch xâm phía ní miên ạch thân này dạng ná, cảm ơn vị thịp sai ả rung xua xa đây cầm bởi chìa cọng bực ní, xùm chắc sai lần vĩnh, nơi bắt xâm phía ní đôi tỏ tờ. Xua xa đây bây giờ mất chữ tí mệt trầy, khi nhóm thạch vương nây tu được tốt bây nọ cố, nâng vật chú xâm lên cầm bởi chìa cọng bởi yô kê kê, xùm xa vật cùng bây giờ mất bì xa hà rọt à mê rịch. Ngày ní cứ thân ai ăn kia, bàm rối khai bà cún, ឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី22ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ2022បាទប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមគឺជាអង្គការជាតិកម្ពុជាក្រោមកំពុងតែតស៊ូលើឆាកអន្តរជាតិទាមទារសិទ្ធិសម្រាប់វាសនាខ្លួនដោយខ្លួនឯងជូនបរតខ្មែរកម្ពុជាក្រោម nấu đèn đấy cắm bởi chìa cọng. Sa hạ bọn khám ai cắm bởi chìa cọng cọng nâng đắc nôm cả nạ bởi tìm phụ mùi cọng cho tự chuộc cửa xuân ca bò đặt tế xa rốt Amerik từ tư bình tốc phân ách sá-sá-na ảnh đà chết nâu Washington DC đầm bấy thu vơ rộ bài ca ổng phi ca rùm lộp sất phân ách chùm nưa sá-sá-na nấu đèn đấy cắm bởi chìa cọng. Bởi dù mất chìa tìm mệt trấy ព្រះពុទ្ធសាសនាជាជំរុកវប្បធម៌ជាតិនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្របានឋិតថេររហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះក៏អាស្រ័យដោយវត្តអារាមព្រះពុទ្ធសាសនាផងដែរកន្លងទៅថ្មីៗនេះរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមបានព្យាយាមគ្រប់គ្រងព្រះពុទ្ធសាសនាខ្មែរដោយបង្កើតជាព្រះពុទ្ធសាសនាមហាយានរបស់ខ្លួនដែលមានអក្សរកថា PVS ដើម្បីគ្រប់គ្រងលើព្រះពុទ្ធសាសនាខ្មែរដូច្នេះព្រះពុទ្ធសាសនាថេរវាទនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមសម័យបច្ចុប្បន្ននេះមិនមានឯករាជ្យភាពដាច់ដោយឡែករបស់ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមឡើយបាទលោកនាងជាទីមេត្រីតើសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងធ្វើរបាយការណ៍អ្វីខ្លះជូនដល់ក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកទទួលបន្ទុកផ្នែកសាសនាអន្តរជាតិ តើព្រះពុទ្ធសាសនាថេរវាទនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមព្រះពុទ្ធទៅយ៉ាងណាខ្លះទូរទស្សន៍ប្រៃនគរនិងវត្តជុសំឡេងកម្ពុជាក្រោមវីអូខេខេបានអរដ្ឋនានិមន្តព្រះដេចប្រគុណទីទីធម្មោជាប្រធានអន្តរសាសនានៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមសប្តាហ៍ថ្ងៃគង់នៅប្រទេសកាណាដាដើម្បីធ្វើកិច្ចសម្ភារដូច្នេះសូមអរលោកនាង មេត្តាតាមដានទស្សនានៅកិច្ចសម្ភារនេះដែលមានខ្លឹមសារទាំងស្រុងដូចតទៅខ្ញុំប្រកាសណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រដេចប្រគុណចំណានពលលោកថាច់វឿងអ្នកសម្របសម្រួលវេទិកានៅក្នុងបបអនហសម័យនេះឱកាសនេះចំណានពលគណៈព្រះអង្គសុខសบายជាទេគណៈពលអាត្មាជាធម្មតានេះលោកវឿងចំណានអរគុណច្រើនគណៈ តើសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងដឹកនាំគណៈប្រតិភូទៅជួបនៅក្រសួនការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកដែលទទួលបន្ទុកផ្នែកសាសនាអន្តរជាតិនឹងតើក្នុងគោលបំណងអ្វីដែរឬក៏កម្មវត្ថុអ្វីដែរគណៈសូមព្រះអង្គជម្រាបដល់ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមឲ្យបានជ្រាបផងគណៈសូមនិមន្តជាបឋមខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបពិឃុទីធីដមោ សូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបតីរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពដ៏ឧត្តមឧត្តមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គពីទូរថាអិនចូលមកកាន់នៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមជាមួយនឹងព្រះសង្ឃនៅលើពិភពលោកទាំងមូលចំណងពួរសួរសុខទុក្ខផងដែរចំពោះទស្សនិកជន ແລະកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅ VOKK ទូរទស្សន៍ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបរួមជាមួយនឹង
ອໍໂລກຖະໜັກດຶກນ້ອມສະຫະພອນຄໄມກຳປູເຈຍກ້ອມນັງນິມົນຖືດໍານາຕາຈູບກະຊວງການບໍລະເທດໃນថ្ងៃສົກເຮົາຈະថ្ងៃທີ 23 យើងនិមន្តហើយនឹងអញ្ជើញទៅនេះនឹងទៅជួបនេះតាមពិតទៅមិនតាន់មានអីខ្លឹមសារច្បាស់ថាយើងទៅជួបនឹងយើងជជែកឬមួយយើងផ្ដល់ស្អីខ្លះឲ្យផ្នែកអន្តរសាសនាទេដោយសារយើងទៅនេះគេអញ្ជើញយើងទៅពេលព្រលឹមកម្មវិធីពេលព្រលឹមយើងទៅជួបនៅវេលាម៉ោង ហើយចំនួនពួរខ្លះពីព្រឹត្តិការដែលកើតឡើងនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមសពថ្ងៃផ្នែកខាងពុទ្ធសាសនារបស់ព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមយកញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលកំពុងតែប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមដោយថ្មីៗក៏ដូចជាកន្លងហើយទៅតាមលបាយការណ៍ដែលស្ដីអំពីអន្តរសាសនាគឺរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកកាំងនឹងគេបានចាត់ទុកថាប្រទេសវៀតណាមគឺរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមដែលចនឈ្លីនិងបំពេញក៏ដូចជាការបំផ្លាញនៅពុទ្
ជាប្រទេសដែលលំលោភណាគាត់ទៅដោយយងលើការដោយយល់ទៅលើមេត្រាទី13នៃរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិដែលមានទិសដៅនោះហើយយើងមើលឃើញថារដ្ឋាភិបាលវៀតណាមដែលគេចាត់ទុកថាជាប្រទេសដែលលំលោភនឹងទិសដៅនោះហាមឃាត់ ហើយនឹងបំពេញនៅការធ្វើទុកបុកម្នេញហាមឃាត់មិនឲ្យប្រសងខ្មែរក្រមនឹងប្រតិបត្តិឬមួយសិក្សានឹងអក្សរសាស្ត្រជាដើមអានឹងគ្រាន់តែមួយចំណែកទេតាមពិតតែយើងក៏លើកមើលនៅមានបំពេញទៅទីផ្សេងៗទៀតមិនពោះដូចថ្មីថ្មីយើងបិនិត្យមើលអានេះយើងមិនមែនគ្រាន់តែយើងពោលឬមួយយើងនិយាយដោយអត់មានភស្តុតាងទេគឺថាដោយសារខាងអន្តរសាសនានឹងគេចាត់ប្រទេសវៀតណាមគឺជាប្រទេសមួយ CPC គឺជាប្រទេសមួយដែលគេហៅcountry of particular concern ដែលជាប្រទេសដែលគេយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើផ្នែកនៃជំនឿមិនពោះអញ្ចឹងទេយើងទៅជួបខាងអន្តរសាសនានឹងយើងជំនាន់ពោចម្រាបទៅព្រឹត្តិការណ៍ស្អីខ្លះដែលបាត់នៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមជាងនឹងទៅទៀតរបាយការណ៍ដែលយើងផ្ញើទៅកន្លងហើយឆ្នាំ2021ហ្នឹងបានទៅដល់ដៃរបស់គេហៅថា commissioner ហើយឬមួយអ្នកស្នងការផ្នែកខាងអន្តរសាសនានឹងយើងគ្រាន់តែទៅអាប់ដេតបន្ថែមទៅលើអ្វីដែលព្រឹត្តិការណ៍ស្អីខ្លះដែលកើតនៅក្នុងដែនដីកម្ពុជាក្រោម នឹងបែកខាងអន្តរសាសនាដែលឡែកខាងក្រសួងការបរទេសនឹងដូចគ្នាមិនពួរក្រសួងការបរទេសនឹងក៏ជំរាបពីព្រឹត្តិការណ៍កន្លងហើយតាក់ទងជាមួយយុវជនខ្មែរក្រមដែលរដ្ឋាភិបាលយួននឹងបានកោះហៅធ្វើឲ្យរំខានទៅលើជីវភាពនៃការរស់នៅរបស់ហៅថាយុវជនយើងនៅក្នុងស្រុកជាដើម มันกรณ์แต่รุมคานเนี่ยถ้ากลุ่มเรียมกลุ่มแหงตลอดอายุชีวิตนะไอ้ฮาวนั่งเตียนซอดเป็นคนก้าวขึ้นเนี่ยนั่งดอกอัดเมียนมูลเหตุได้ที่รุมคานตลอดเลยการรู้เน่าบอกเกี่ยวพองทีปีเตียนทัวร์ออยยูจอนควายกรอมนั่งพัดเพย์สมาร์ตได้ดอกกลุ่มเรียมกลุ่มแหงนั่งจับตุกท่าแต่งตึ้งจมวยหนึ่งเผาจัดนั่นยังโน้นนะ กลุ่มเรียมกลุ่มแหงจะดำและแหลกนั่นก็จะปัญหาคล้ายๆเด็กชมพูนาธรรมะเพียบไปยกมอกนำไปจมเพียบ
có đôi chia bậc kiến ta đó là bậc đại chúng quân nông nông sọc nhật nhôm bút bò sắt tu sân này gặp chôn để cầm phong để tam đan sắp nó là vì ok kể cho đạo chương đăng tô tiết dương mình sầm ráp để thua tầm nã tao chụp thả anh ta đặt na mình xuống cao bò tê tê từ ta ngày pi ngày trong cõi ngày sau à thức dương chụp cho mỗi nàng nàng con pi ố ខណៈតើគណៈប្រតិភូរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងមានសមាជិកភាពដែលនិមន្តនឹងអញ្ជើញទៅចូលរួមក្នុងកិច្ចជំនួបនៃក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងមានប្រមាណអង្គនឹងរូបដែរគណៈ មិនពោទាំងប្រសងជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំនឹងមាន4រូបមានលោកអនុប្រធានលោកម៉ៅមូលីអញ្ជើញមកពីរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាលោកម្នាក់ទៀតដែលហោះមកពីសបែងគឺលោកអាឡិចហើយលោកម្នាក់ទៀតដែលគាត់អញ្ជើញមកពីភីឡាគឺលោកត្រង់មិនដិន รวมกับมวยខ្ញុំកណាអាត្មាភាពហើយទូនទីអស់អស់លោកហ្នឹងមួយអនុប្រធានលោកទី2ឬផែនការនាយកផែនការរបស់សហព័ន្ធលោកអាឡិចហ្នឹងជាអ្នកទទួលបន្ទុកផ្នែកខាង UNPO នៅខាងអឺរ៉ុបមិនពោះអញ្ចឹងទេទាំងប្រសងទាំងប្រសពហ្នឹងមាន4រូប គណៈតើក្រៅពីជួបអង្គជួបក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងតើសហព័ន្ធគណៈប្រតិភូសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមមានបានជួបអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលណាផ្សេងទៀតទេបាទគណៈចំណុចពោះថ្ងៃដំបូងគឺថ្ងៃសុក្រនឹងយើងធ្វើការពេញមួយថ្ងៃដោយមានស្កេជួលនឹងជាប់តែម្ដងចាប់ដើមពីម៉ោង 10 มันพอ3ទីតាំងដោយណាត់ជួបនឹងខុសៗពីគ្នាថ្ងៃសុក្រដែលថ្ងៃសៅរ៍ជាមួយថ្ងៃអាទិត្យយើងនឹងចូលរួមទៅប្រជុំជាមួយ UNPO ដោយសារសហព័ន្ធខ្មែរក្រមគឺជាអង្គការមួយដែលជាសមាជិករបស់អង្គការ UNPO ដែលជាអង្គការហៅ unrepresentative nation and organization យ៉ាងការដែលផ្នែកមិនមានកៅអីនៅក្នុងអង្គការសហប្រជាជាតិតំណាងហោជនជាតិដើមអញ្ចឹងទេសហព័ន្ធខ្មែរក្រមត្រូវបានអញ្ជើញត្រូវធ្វើជាសមាជិកពិសេសនៅក្នុងពិធីប្រជុំហ្នឹងមិនពោះហើយរយៈពេលប្រជុំហ្នឹងដោយសារសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងការិយាល័យរបស់អង្គការ UNPO ហ្នឹងគេបានតាំងនៅឯវ៉ាស៊ីនតោនឌីស៊ី ຈັ່ງເດສະຫະພອນຕົ້ວການຈໍາບັດຢູ່ជាສະມາຊິກພ້ອມຕົ້ວແຕ່ໂຈຍໂຕຮ່ວມປະຊຸມໃຫ້ນັງຈອງດັງພິເສດຈັ່ງນັ້ນໂຕຕິດສະຫະພອນຄ້າຍກ້ອມຄືជាສະມາຊິກໄດ້ພິເສດໂດຍອົງການ UNPO ນັ້ນຍົກຈັດຕົກດັກມູນເຫດໃສໄດ້ສາຫະພອນນັ້ນມີສະກຳມະພຽບນັ້ນຈານໄດ້ແຕກຕວງຢູ່ຫນັງການລະບົບສິດທິຂອງຈັນຊີດຄ້າຍກ້ອມໄດ້ຢູ່ບໍາເພັນໃນຂ້າງໃນໃບກຳປະຈີກ້ອມຈັນດາມ ទីមួយទី2ទាក់ទងជាមួយនឹងការងារហើយសកម្មភាពដទៃផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅគឺជាសមាជិកដ៏ពិសេសដែលអង្គការយើងចូលរួមយកចិត្តទុកដាក់ព្រោះតែពពួកអ្នកដឹកនាំសហព័ន្ធនឹងប្រកាសទៅចូលរួមទាំងពីថ្ងៃមួយថ្ងៃសៅរ៍ជាមួយថ្ងៃទី ប្រដេកគុណអាចជម្រាបបានទេថាតើគណៈប្រតិភូនឹងក្រុងសំណុំពូអ្វីខ្លះទៅក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីតាមដានរឿងគោរពពុទ្ធសាសនាជំនឿពុទ្ធសាសនានៅដែនដីកម្ពុជាក្រមនឹងគណៈ
dân và có chị bất mến dân tấu dân đăng tha dân bàn là bài ca nó không đây của chúng cao bỏ tiền bằng bệnh tương hơi và tôi dân hơi nó còn dân update dân chun nâu bỏ miền khác mà bỏ bỏ miền nâng khác khác để tiếp tin cho mỗi nâng quan trọng bằng đẹp hiếp này và bột sát na để cầm bông tay bỏ bớt lăng nó đến đây cầm chìa cỏ đôi chìa thamay thamay nâu khăn ông ca để sang song nâu sẽ là cho tiên nào còn rèn chờ đám để ra thay ba mua lợn than có đôi chia khét cho mỗi nó nặng lớn nó ra thay ba giết con ở ba Hà Nội nó bàn bằng tiền cứ tha rút cuốn cho mỗi nó thơ tốt bốc mà ninh xâm rạp và chia chân và chia bột bò sát khmai krom có đôi chia bà xăng nâu khăn ông tầm bọn nâng bàn nhờ con cầm lắng cho mỗi nàng miền là hốt tôi đang là cô ba cho mỗi mua là than để chờ đợi nặng hốt tôi nặng hết ai chặt tôi thôi chia miền phèn ca bị mạch chấm phong bên chia bị lơ mò mình bộ này hơi dân tàu dân chuẩn miệp nó phèn ca nâng sầm đạp ca co sáng đòi mua là hết ấy bản dân tàu chuẩn miệp ôi khẳng xuống cao bảo thế anh ra sa sơn na kỳ triệt đăng vì mua là hết nội tí nú xôm bay tại dân cái lệch mới và quân sa sơn na để nó không để cầm chia crom nâng chấp đang bị chất sắp pram là hốt mô dương sang song co sang xây nâng khả năng cho nguồn tích mình tên màn phố xong bây ta tam khét nia nia nâng dương lùm bác nó không ca song song bởi dương priếp bỏ đôi cho mỗi nâng quốc sát na mà hà diên rưu mùi chân chiết diệt nám có đôi chia bởi song diệt nám cái co sang ban đòi nghe nghe đòi xua xua màn lùm bác nó không ca xong bác to qua ấy chở đàm ta đòi lấy mai trông nâu tệ chụp ốp sắc là hốt bị thạc crom là hốt đó thạc lờ chỉ đạo ní cơ chỉ là một hạt dân tàu dân chậm đẹp tp tiết dân đừng xong xuống hay sna ơi khang andra sna nâng mở miền ok cho tàu sáng kết rồi sao cả năm pipon đập và muốn nâng kỳ ban nhớ cái hào tập commissioner snong ca bị xe đẹp tin cho mỗi nâng andra sna nâng tàu đền đây campuchia crom hỏi bên tây việt nam thầm mà đã dân đánh cái này cho tại kịch quê ấy chợ đám nên lâu tại pra là bạch nhé về là về sẽ cả chọn cái chơi tàu campuchia crom đó là ba việt nam tay tại riệp chom hơi chia sát tầm bay bồng phong lâu mà tệ an tài chiết nông cả sọc complex ha phải cần an tài sát na nó sầm khăn nhé để cái tàu ban riệp chom lớn cả năm mà pon bồng bồn hội cao sẽ bồng bay đồng bay tam đan nó bất tử ca mình sản lập tại bất tử Việt Nam từ mũi thế khắp lục từ mũi nói cho năm people mà thấy mũi nó miền từ ngọn nó sản xuất bất tử để dân chặt tục thời chế bất tử để làm lốp nó sản thiết tôi là chấm nữa này sản xuất Việt Nam có nông bất tử mũi để cái chặt nó thuần thục mọi bộ dân tế từ lập mô vinh cả nạn pro đi phú dân nâng chấm nghiệp nhà xa chế thamay nó có nông ca co sang nó sẽ là cho tiên nó phùm còn ráng nó khét lòng hố chấm mọi bộ bây giờ chúng mình ở kỳ đăng hay ca sắc xa điên sốt đẹp tôn chúng mình bút xa xa đến đây cầm một chiếc rong bởi tí ca nâng cất lên sẽ khách cho đám lẹn lẹn chúng mình bố cái này khi nhóm cái này xin khâm tha bê đề bởi đếch bởi quân bàn đi mòn tàu chuộc cơ xung ca bò tế khi nhóm cái này nâng miên ở các bàn ở sự phía bảo ông bảo đáo tiên đâm bây chẳng đăng tha là tập hòn nâng cư bàn tự tư là tập hòn nhạc là cái này បាទក្រៅអំពីសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមានគម្រោងផែនការទៅជួបក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងតើសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមានគម្រោងការអ្វីផ្សេងទៀតទេកណ្ដាលសហព័ន្ធតាមមើលទៅជំនាន់ពលមិនខុសផ្លៃដូចអាត្មាពលខាងដើមទេយើងតោនដើម្បីយើងជំរាបជូនគេផងចាត់ទុកថាយើងក្រានរំលឹកហ្មងពលចាត់តការងាររំលឹកយើង ban thì chụp cái cứ chỉ riêng mũi đầy xe bị bỏ cái chặt tóc tha ông ca sợ bón cứ chọn ca mũi đầy miền cầm lá phèp chán riêng bớt chặt đây này cất nó không để cầm chỉ crom riêng pol riêng thớ miền bây giờ cả miền sẽ cầm một phèp để bọc cốt bên chia cho bao lót chân thế khang antarasana và đôi chia khang cơ xung ca bỏ thế những cái dọc chặt tóc đắt khi chưa tàu lơ sẽ cầm một phèp để riêng đi ca chuẩn bị phải những bẹp kia đường năng chân thế riêng tàu tiên sáu tim mũi từ xua tàu chụp cây phong thì pi dân được update được cây kha ở quê kha được cất lên nên để cầm chiếc rong mình bỏ cái này đâu khả năng ở cả đại ban chụp và đánh tụ quân đồng bay dùng pi ông pi sạc cam pi bỏ sạc phong những cái nhóm cái này có
miền ca chập ở róm khắc ông pi sát than nạp phiệp Phật Bồ Tát Sơn Na Thế Việt nấu đền đầy cam chi cầm nước sập thay ban Phật Tử Giang Na khắc hơi miền giới phiệp Ping Linh Bồ Đề Bồ Đề mới cái Giang Na đấy cả na sớm Phật đầu giờ tam đan đúng không kia Phật Bồ Tát Sơn Na phải theo viết nó để đây cam chia cầm để thật thế chia được cả là hốt một đo sập ngày ní dân có đăng quân nào bập bẹp bỏ rồi vi ra sao mà nè để lục to su mình chặt sập pram rạc xa nào ata sinh nhân rồi bỏ luôn cứ bớt qua làm chỉ đầm để bỏ ăn lực khát khom mahathê bà úp bà chia to tam khét nè nè cho mọi bộ ní có chia tầng vơ chưa cầm ru đâu bị xe bị xa xâm rạp và xong để miền chỉ vết để cầm phung từ cung nâu sọp thay nâu đền đầy cầm một chiếc cầm phần này bà Phật Sá Sá không ai cầm bật mên dừng mơ xâm bọc cáo cho lo bình chăng tam tu sở nạ sở có dừng mơ khơi tha ở rạch tha bị bà Việt Nam kê bà thu bà thoi bần tè tham thiệt bất kê nâu tại miền cầm rộng ca kiếp sẵn cọt các kiếp sẵn cốt miền bì bà phết kiếp sẵn cốt đòi bà gió kiếp sẵn cốt đòi bà lập bạch cách cốt cứ tha tô lơ bà xong không ai cớm để lô cầm phông tử cung nâu nó đền đầy cầm chì cớm sắp thay rạch tha bì bà Việt Nam có đôi chìa ông ca sát sá để dương ạc xó cát thơ BVS for Vietnamese Buddhist Sangha sama cung và song Việt Nam bay khang Mahayana nơi mỗi dân Pol tha Phật giáo Việt Nam thống nhất nâng khang Phật Sa Sna Mahayana ai cả rễ khi nâu tại miền là bạch cái col dân dễ rất chít thính á là việc người ta sai lơ dân bình nhất mơ bị bộc vót nơi ca chấp ở đệ sân thị và Phật Sa Sna dân mình chăm bạch dễ bị minh chất sắp ram thế tâm bất tâu Mahathê còn đôi chế và đây cho con chả chả lục to su là hốt tới đó ca và li chỉ mất nâu khó nông phết chìa nâu thập bà xong bàn tay bà to bị chất sắp ram mô chất sắp bà muối là hốt đó bàn sắp bị bố mà chân năm phía chân năm bây khó nông là dạp bê pram chân năm nâng ra thập bị bao dươn dươn công nâng mình tỏ ăn bà mô bà Phật Sá Sá có đôi chìa nẹt để to su đừng mùi riêp trong bà tế nâng ở miền riêp rối đấy mòn bộ về bộ bà tế thơp tên ban đồng đó thamay thamay tùm rộng tè riêp trong bà Phật Sá Sá ban ai kỳ rì hốt đó nằm nào thà bẹt sắp bẹt mùi bẹt pi chả đạo ai bà xong khám ai krom xa máy nâng tiết xót lục tôn chô ruông tập chung nằm bay bằng cách ông ca cầm phùl mạch chung bà Phật Sá Sá đừng mùi kỳ hào Sá Sá ai kỳ rì kỳ bỏ Việt Nam nâng nông nương tiên sốt miền bờ sông khmer krom chầm nán lốt lốt sập ngay miền bờ chân cong nó sập ngay nó lại chẳng tới ra thay vì bao Việt Nam nưng còn tới pra mặt chiều bay mũi đồng bay bồng mồi và để cho con cha cha cứ chưa tầm nắng ơi bờ sông tam khét nưng đồng bay cùng rục cách nhé vận tay tam phật tấu bọn lốt cong tới đăng thả cầm nết rồi bao Việt Nam kê pra là bạch ấy nó bà con chỉ đăng vận tay bà dương nâu sọc nó cầm ca đắc nom mà bảo là thay vì bao Việt Nam hay cho mỗi lần và song Việt Nam bởi vì mình chôn đâu ai miền đó quanh hàng họ thao sân để sọc ở bờ tàu luôn ấy chạy đam lẹ bản thân là hôm đó sập ngay dương cả lệch mơ đòi sằng thép khơi tha và song khmer cầm mình toàn miền ốc ca ấy ping linh được một đoạn để dương chọn thế vì có ca sực xa riêng sốt này của Phật Sá Sá có đôi chìa ca bó thị bát của Phật Sá Sá sắp ngay nâu tại cái hào thật kỳ tam đán bất mên khẳng cao ni ca bố xâm đáy xâm đáo mên sử trị sở đại phiếp bằng tay chất cần đất nâng là bạch là mối nâu tại miên con là bạch tầm bây kiếp sẵn cọt mòn phố tư chìa miên bằng cát ក្រុមចារកម្មបែកពុទ្ធសាសនាដែលត្រូវប្រសងខ្មែរក្រុមមួយចំនួនក្នុងគណៈអាត្មាភាពជឿនេះជឿថានៅប្រកាសជានមានក្នុងស្រុកណាមានយ៉ាងច្រើនខ្លះគូសោតចោលទីការសពថ្ងៃរសារយកនាមនឹងគេប្រើមតិយោបាយនយោបាយមួយទៀតឲ្យប្រសងខ្មែរក្រុមចូលជាសមាជិកឥឡូវដល់ខ្លែខ្លួនជាបកជនទៀតមកពួកអញ្ចឹងទេខ្ញុំក្លែកមើលតួយ៉ាង ដូចប្រដេជគុណនៅលីហុងអញ្ចឹងនៅវត្តសំរោងជាដើមលោកជាសមាជិករដ្ឋសភា
hay bọn là tây được tây tiết nắng miền tu được tì nắng đôi khi chẳng thể nhung còn hà tham phía sông bọn mẹ ta ai kê rằng bố ba nắng nhung còn hà tham cất khơi tha ót bị giỏi tới bị bỏ trôi coi nó không đặt sập phía này tam bất quan tài chia chia khai băng mô khẳng cao khơi tha rất thời ba Việt Nam nắng cái ban ba tổ lũng tổ lễ của Phật Sa Sna chấm nữa nó bỏ và xong hôm mai cầu mới chữa đau phải cần thể được việc ta tâm bất đâu cái pra là bạch đó của nó bên được và xong nhưng chỗ thôi còn để chỗ một quay có ấy ở miền niệm tha chưa sắm hóa chức nhưng mà tha sắm phía ở là bỏ ra thay bảo Việt Nam để tâm bất được dùng hết nên ban chú ấy càng o nhưng cái lấy mô lấy vào khó mầm non lấy chân tẹ ở đầu bỏ và chia chân không ai cầu tặng mũi và chia phút bò sát để xa dương sọt ngay nhưng còn là chưa tha bọn và hãy có mấy cầm đặt đôi khía dân bố nó có nông phút sát na chăn bài không ai cầm tàu bầm ra ở thời bà Việt Nam nâng và hãy chia dân cái lệch mơ tàu về khó đê tàu lơ bầm non chia phút bò sát lọ chia chiên và mình chập ấy chăm bạch ấy có sân dưa sông sở mẹt đưa môi bình chốc ấy có lọ đấy mình cũng còn tay bầm ra nó có nông vọt qua rám ca co sang bằng rừng phần này của Phật Sá tôi lơ và xong của đôi chia Phật Bò Sát nó không cho nó chuyện vọt vì vọt mùi tôi vọt mùi vì sọc mùi tôi phục sọc mùi vì khét mùi tôi khét mùi cho đạo anh bằng rừng khăn ông phần này của Phật Sá Sá không bằng sạc xa riêng sốt bài khang hào thà Phật Sá Sá lâu lốt lâu thoại cho đạo anh ấy cứ chia cần lứ rưu mùi chìa ọc ca xâm đạp ả nà có tà ca vì bọc kia trâu ca hào thà mùi bà xong để bên quý chía đồng bây xung rúa chuối đặc nọ Phật Sá Sá cho nà có tà mặt bồ rồi xa lộp mô binh nọc nhông bà nà thma chư thà nâu tè ô bà xác nâu tè mến ọt sâu mến sật thi sật ai phép nọc nông ca bò tì mặt ai bùm hãn thê nâng cần thể chìa này mùi nọc nông ca mùi khơi rồi bỏ dân nọc hẳng rao sốc có đôi chìa bà đề cho con nọc nông sốc bực kena tam đại bồ tát minh thế ra đi cả ní khi nhầm bậc ca rồi na chấp ở rom tha cần lòng hơi thay ní sơ ma cung bồ tát sa sơn mahayan minh lục song Việt Nam chỉ đam đại ban bồng cát lang nằm bay kêu kêu ngon lơ bồ tát sa sơn thế ra Việt hôm nay núng cái nòng núng kê miền đầm râu ao vua ở ram hôm nay trâu pra tra chỉ biết ra duân chỉ đam hay kê một tay tăng cháu ở tỷ ca chấm đuôi hôm nay kê một tay tăng bờ thiên cái nã cam mà ca nhôm vót chấm đuôi Phật Bà Đề Sát hôm nay cầm chỉ đam táo trăng bậc ca trăng chỉ đạch như giá pon hôm nay cam chỉ cầm miên riệp chấm bậc đăng to và dạng nào khác đấy cái nã dương ban Praticam tàu lơ tầng bờ tầng ngõ nâng đai cho mòn vô mơ tàu đôi chiều mình sạc xóm đai vì vô nó không nông xoắn lý sách có đôi chìa vì thi bà chung bà to bì bà chung hơi cơ thập bà thiên luật sập hia cả nâng nhạc xây Nguyễn Thị Kim Ngân gọt mình tốn ở Hà Nất tất cả là bỏ cốt nó không nông tầm nạ bà thiên luật sập hia Việt Nam nâng kê ban tàu chuộp chung bà xong nâu lơ về tỷ ca hơi tiên năng tiêu sót những cái nhà ẩm nổi của đội trưởng bà kênh tông chiết Việt Nam tông chiết và thời bà tông chiết Hà Nội nữa cả bà kênh năng tiêu sót nó và dân cả lịch mơ tàu tam cả mơ khởi của miền Bì chẳng nói thông thông chẳng nói tìm mũi còn tại bà kênh tàu nữa đòi mơ tàu học bình chọn đã là việc mà đội trưởng dân ôi Sawa Smart Tàu Si Chê chăng bạn thấy bề kia tao ở trên dưới sốt miền đồi trên ấy bòi sốt thò mà chết đấy bọc cọp miền nam pol lên chỉ đào nông nông nâng giờ nó mới cái tông chết ở thời ba Hà Nội để kỳ bạc kênh bọn chống sập ngay dân từ tua bạn thấy để dân tùm láng mà tùm láng đường chợ bạn thấy complete cái vua này chặt tốt thay chỉ ca cầm liêm mà thà cầm liêm đòi tròn tròn lục anh từ tua và để cho con anh từ tua xong cũng bỏ băng chó tàu tùm láng tông chết nâng chẳng thế à thà khơi đi mình bất đấy bỏ tông chết nó bất lục của cô cũng nó còn kéo xa môi mà riêng pi riêng môi mà đập ấy mà phi đông ấy chỉ đám dương tinh máu dương tròn còn đắng thế mà trong bát tròn tông chết chúa nó có bàn tông như thế Phật Sa Sơn à
lấy nâng tâm phật mình cua na vô tổng chiết ấy bậc kênh ấy chấn cái bậc kênh kênh mà vót ấy họp mơn cột đông ấy tới làm bấy lúc co sang chui đó cầm pool chui là biết tha vô tại vô tại plak thằng trao mưa khơi nhỏ lỏ mới lắm thì thiệt bất thiệt xót anh ấy nói ca cùng điểm hay bị lộc nông một na tham áp hiệp mình pin bật tay đấy ngay cổ platicam tôi lơ ca đắc nom là bỏ vào đây chỉ cuốn tam khét của đôi chỉ rất thôi ba mua là than của đôi thân nặng khét mấy chung mấy chuyện đám để pra nó lủng bạch bốc mình chót anh chẳng mình sạc xóm ấy vì vô bờ sân chỉ duôn nó thay vì ba duôn và cọt và chia sẽ lạnh không ai crom ok ôi trâu tại ca pía ôi bờ sân không ai crom nâng sạc xa riêng sốt chui tầm quạt tầm ba ly dạng ná cùng thơ túc bốc mình hình pra là bách tha bốc mình chốt hay cho mỗi nâng tam đan còn có bằng cách nâu hào crom cha ra cam để miên và xong nâu khẳng khăn ngay chỉ đạo anh ấy tam bất là biết mới thốt tiếp nhé thốt tiếp và là bách cái hào thốt tiếp phong là bách cho mình xiết phải như quân vị vô cô mình ấy tha tha rất cả na nâu tại bảo là bạch nâng khoai cống nâu tại mơ khơi nâu chùm rú tức chất và nó bỏ nhạc đất nôm rồi bỏ dùn sập này phần này khang phải xong của đôi chìa phần này khang của họ chân tỏ chia chiên và dân mơ cả lệ tôi lơ on tả chết và tê lục sở rây đây cái căn nâu chùm nữa lịch thiết xa xa cái bậc lũng tử lễ nâ cái mình tam đan cha ra căn bụng bộ xong nâng khá miên ấy tầng hóa nâng khá miên cầm phơn khá miên ở vứt miền để sao băng ẩm bò sệt ra co và cái co thằng chấm co thằng sóc buôn nó không phun sa sna vẫn tại sông bầm rỡ xo xa vô bờ thoa thằng niệm mình lót pro thì bắt to tám phút tháp bình nhạt được bọc và samma sam phút như vậy chân tế bờ sông khai crom đi bờ dương giờ chấm to slow chân kia phát không cho nó bờ sông bị phục lục thằng mũ được sao trâu ban thờ bà duôn đang pra thơ ba tục bọc mình đinh và tại sao ngày đang sông ở phía tốt đó ពលមិនចិត្តសប្រាំដោយសារគ្មានប្រសងជីងក្នុងក្រៅស្រុកយួននៅតែប្រើលំបែកបោកបញ្ឆោតទាំងលិគុណចាស់ចាជាដើមខ្ញុំមកណាអាធិភាពហ្នឹងមិនទទួលស្គាល់ទេសូមបដិសេធទាំងស្រុងនៅបំណងនៅចេតនាជាអកុសលប្រកបដោយចិត្តថាត្រឹមស្មោដែលយកប្រសងខ្មែរក្រោមដើរតួខាងក្រៅឲ្យក្រន្តតែប៉ុណ្ណឹងបើតែចិត្តកំណត់នៅតែយាយីឈ្នះឈ្នះ nâu tại bao là bách bốc bằng chốt và xong khai crom tinh tàng và đây chỉ quân cha cha chở đầm tàng và trao thì ca củ sốt nên nó sập đẹp giang châu là hốt đó là sao mà chết cao tha chỉ bắt cái chân này chở đầm đi hơi khó thô cô ca rồi mà quân sát na phong khó chỉ mỗi lần từ đây thì quân sát na phong chẳng thế khi mà nó xong sản phẩm búa đòi nhờ tôi tam là luật thế là ca bên ba ông quá tôi đâu và đây chỉ quân nó mệt ta thôi giờ nó sầm ruồi nhá hay tôi lơ mình tôi thông mai crom tiết công từ miền chưa tham mà chủng nón lâu tập kiếp sừng cọt tôi lơ tất chất và đây chỉ quân tam quân thế này có đôi chỉ bờ sông dương đấy sông mệt ta bỏng sông mệt ta bị nứt bị cháy màu vinh bờ sân giờ bờ cọt giờ ban chul hơi cua thì đọt lia tao lọ chia chia người bộ dương cũng đã quân sát na chăn bay mai crom cũng đã mai crom đó vua người dương đã đấy của vua khác có kỳ lọ dương đấy quân sát na bạn thấy khả năng cho nó để lõ nhưng có rút tên là trong phố lõ nhạc nó để miễn tức chất miễn chất giả của xoay dìa dì thư bác nhưng mình cua để rạp tao này cho mọi người đi hợp nhưng còn ai thỏa tiếp xong chú rút bản năng cái này đôi chìa nấu phùm sọc khá là hành chân nấu vọt ở rạm khá là hành chân mình tặng ở thế nấu miễn dương khuyên đặt rút thọt mê đất nòm Việt Nam lô Hồ Chí Minh có phù chiên bật tiệt tăng trăng cái đấy đấy cũng cần cái đồng niệm chia phần thiên an tịnh sát sanh này sao còn cái mai cam chia cầu rằng miền sầm nôm bùa như na khla tâu tam vọt aram phật Phật sát sanh nô đền đại cam chia cầu đang ăn cái na sum niệm mọi người chôm cồn à tham áp hiệp sum bần bát phật đại chư quân vị bồ tam phật tâu à tham mơ tam đan tâu lơ vọt lục song duôn tàng lục song mà hà diên tàng lục song thế được biết chuôn vì hà nội là hốt đất tức mau trôi tức mau cứ chỉ đến đây để ạc xó s rồi bỏ hào thà đến đây cầm một chiếc rõm luôn và thế giết nam thằng mùi vọt chuôn thông kê mà đã khơi đặt hụt hào thà khmôi Hồ Chí Minh ấy lơ rút và bút chân ọt mẹ đây nế tam vọt
kỳ miền đây khi đáp tất cả lại từ tuổi phiêu và để sân thà là cách ấy miền đu ôm mây mùi chẳng tâu anh ấy cứ chỉ lắc khả năng sống coi tha cứ chỉ nhắc đất non và tê rồi bỏ yuôn rồi mùi nẹ đất non yuôn tôi được lấy và tạm bớt mai crom nó vượt đối chỉ một song yuôn nó chỉ đám kem để đặt là hốt khô chương pre đây là ca để đặt tiền sau nó không còn là xôm ba cũng vừa chót đấy xôm tì tiền đằng sóng mà anh vô đặt thì mối để xa dương Clyde xin chỗ 8 chúng tôi là Clyde Clyde tấu mùi là than mùi ra tầm nãy tầm khung tầm sọc cái mò xua sọc tốc ấy nâng Clyde dương mình đặt tấu Clyde dương nâng vừa bên là tức chất chừng nhật chừng hỏi mình có rốt bồ chia chẳng có đất nông là bỏ vô ta bất vô nó không bằng không không tham mệt tra không bắp ấy bị mạch chung mê nào mô để con này thảo phiêu rút khói Hồ Chí Minh này lơ rút của Phật tam Phật miễn rút khói Hồ Chí Minh bởi dương dễ ta tam phố cắt mà nút kia khít ta có kia nét đây dùm lập chân chết luôn anh kia nét đây bốc bình chốt có hóc có hơ chia mà nút áo ta thốt tiếp cho tiêu Phật dương đặc rút ấy lơ của Phật nâng có ta khó sẵn lá thằng sông xông bóng người ta sao triêu tổ tam khu buôn chú bạp ấy khá phong mình có đặt nó tham ăn mơ khơi đâu mình sạc xóm đặt mọi khu vực mình nó mọi nó vừa mà tôi mình cố người ta bởi dương chuyện đất đó làm đồ bên cắm đó ngọt hơi đến cái bù chia đất tầm bấy có tha ôi bà lưng ôi bà đệ sơn thi từ chặt tôi thi từ tây tây rồi sao cốt nó của bên cắm đó bởi dương chuyện đất đó nó có xong bay từ ngọt hơi nữa thì cọp thì tục cái tâm bất cái bù chia đó đồng bởi bà lưng bà lẽ nó ngồi cắn một cơn tôi chỉ sạch thiết cơn tôi chỉ cái hậu tha sạch tê chan còn chỉ chỉ mình u pret rock để chỉ đam tôi để lấy máy crom và xong máy crom miền chấp bắp ấy bị ná đấy và sân chỉ chấp bắp bọn bắp mơ mệt ra tao tao tam chấp bắp ở Việt Nam chẳng mua nó tao kỳ ham ao dương đặc tao lơ rúp và phút mình rúp được hàng lơ rúp và phút bây giờ nào cứ mua dương đặc để sao để không còn nào phố dương phật phơi dương khai dương trong ban liệp sạc ra vì rất nát và tâm bất cứ khi nào nào khi bằng không bây giờ đặt tên chân đức nhưng mà nào xong nằm po xong người ta đặt tiếp tiếp ấy chân ta mui nó là mồm xong cuối và khi nào là hồ ta đặt ping mà vót ấy buôn pram ấy chân tê đang bò dân chỉ đặt chân mơ tấu bột bò sạt mai đang có khi mình ping chất ấy nó để sao khi mà nó còn nái mình hiện po mình hiện dễ mà po đang ta mà tệ bỏ cái quần áo mà phết xong nằm po và để cho quân tiền khớp bọn nó đến đây cầm chỉ còng xong người ta mơ tạm vót lục song yuan phong mình thao vót lục song yuan nó sát sao được tây catholic và hảo cao đại cái đó cái đắc có mình đắc hốt tơ lơ hảo tha cái hảo tha cái tôn sùng là hốt tơ lơ liêu một cốt cứu ót miết chẳng thế mình po cái đắc sma mùi còng mình chẳng mùi chẳng tao xong cua nó hay mình po cái này đôi chi đấy quân khơi khơi sạp hay cứ nấu khăn ông đà rồi bỏ mà hà sân được bạt ấy Phật giáo sơn na thì được biết ấy nấu không phải cầu nữa cứ đá lá nữa cứ ăn men đặc so không ai mùi tua hay bỏ dân chợ đặc so không ai tiết cứ đặc nấu cầu kì tăng cái lấy nấy cứ đây cũng phải chạy rằng na đấy đi kê bằng khóm mọi thua chấn rồi mùi cọ bỏ xong không ai cầu nữa thua đòi quần ái người nào tam bất tấu ní về miền miền thâm đá ắc so tàng pi dân cái lịch mới sao mai minh chân sập bẹm cái đá để dân bình chung vì bộ dân thâm đá ắc so khmer ắc so yun tới tất nhiên một đá thâm phiệp su to lên miền lô sao mai chức thì đám lấy nó cho lô sân minh thắng nâng để cần chơi mò cần áp lực phu duôn mò Canada cả bản Nam Minh nè súp to lắm đó ta hết đấy mà đấy ban bị đam biết ở sọ khmai chứ biết khá ăn miếng sọ khmai là sọ khmai nó càng cầm ở sọ duôn nó càng lơ ở sọ duôn nó càng lơ ở sọ khmai nó càng cầm cả thà bọn tổng rắm thà ban bản đăng nó dâng bản chung Mahasanibat nó lực tim mũi lực tim pi nó chỉ chết để bánh ha sọ nó càng cầm càng lơ chỉ đam bạn thấy trong cõi kê sở lục máu ở miền sa mạc phép mà đặt ở so khmer nào khẳng sắm đặt ở so yun nào khẳng truyền đôi môi đặt ở vọc ngữ nào khẳng truyền đặt ở so khmer nào khẳng sắm ở bên là lơ là cầm thế bạn thấy trong một đà tham phép nó có xu thêm tiết tôi giang đôi chiếc lòng thuê vót
để miền chật mà pon chín năm chieng phải em hồi chín năm chieng và mỗi hồi chín năm chieng để cái lắc bây giờ đốn chị ta mà công cái bổn man tầm nó trao thì ca ôp ở chia mò what nấu thất thế là hốt này anh trôi mò bổn plain đặt quay ở cái này là bạch nó quay ở pro trôi không thuê chờ đam đã so yun đã so khăm ai rồi mới biết không bao giờ nó khăm ai so khăm ai tiếp không mà po lọc mà vinh nấu sản đồ để lộp sản đồ sản đồ xua thà nấu hà sản địa bát là dương tròn và đã logo lên mùa băng go nâng về Atma chưa tha comment đọc ná kê bọc khom dương mà nói đặt ở xo khmai đi anh ấy tạm bất tấu kê xong khla phong mong bì dương nâng vật khlai kê phong đi Atma bố nâng khlai tức chất kê khlai kê nâng mà nói kê mình ốc bà thom tôi giang đi mà hát xoắn đi bắt mùi mùi chấn rất thay vì bà duôn bay khang của Phật-sa-sna mình được của đánh lông ở chế đám để nâu bây nụ cô nâng lúc tụi khó trâu khả năng để kì lực tăng lúc nâng ôi tụi khó trâu khang bay khang thê rượu viết đến đây cầm chìa cọng thằng mũ nâng bản phô anh chân tế thầm á xông bỏ bóng xông người ta bỏng chú kích bình thêm vì đường ạc xo nâng dàng hỏi nâng tổng miên bì ạc xo duôn ạc xo khám ai bánh tài bờ sân chìa xoắn đi bát nâng bô làm bì thê rượu viết vì hào thà khmer tạo đạo so khmer thì vô còn thích tha dân đâu phải là dân thôi đi son và song chul chiêng mà rồi ông nên yun bảo tôi bây là anh chia sẻ mã chức rót sọt phía là anh chia tầm nắng khang là nạ c bay khang bay là nạ c tầm khét chứ mỗi khang sát na có đói còn đây chia tầm nắng giờ còn là an ôi cái chuyện đẹp để đăng tha ta à cầm mà một thổ này giờ còn bung một chung nó chỉ chơi bị say kha mình tâm phật rồi mình khó to hết đấy vì bữa nãy trôi mối còn là chỉ phiêu đã dâng cứ chỉ nhạc chặt chay nghiệp trọng thất nó không ca cốt luôn bảo nó thay bảo phật mến thì bớt ôi dâng thôi dâng tới đây khai kệ về khai dâng còn phật tu luôn dâng phật tu kế và tâm phật rất phật tu dâng khác không mình bữa Atma xong bần bát xong ngõ có đôi chỉ bần bát và đây chỉ quân những cô ta phải nứt tỏ lại năng lang vinh vì bữa Mahasanibat ta đề tài Phật giáo Nam Tông thì hỏi nhân tông cái Maha Sanibat chấp tuôn chỉ muốn nâng thê được biết và xong khmai cầu trâu tới này dễ bị sa khmai mà tôi bây giờ nói cho đó tàu tại Thái Lan ca nâng bị sa khmai thùng bông bị sa yuan cứ chỉ bị sa lủng đập thì pi rồi mỗi bị sa yuan còn tại bà top bị ca sực sa bà top bị ca Thái Lan hơi nâng dễ ôi Maha Sanibat đăng tới dân và chung nâng say khla ở nâng rương chót ca chê ca đinh đo ca về như vậy chỉ đó như vậy khmai cho bạn coi qua đang cứ chim hoa sanh đi bát rồi bỏ vào song khmai mà giang tiết nữa vào song để côn cha chán đâu cùng che sập vua nữa đấy chẳng thấy mấy thằng vậy khmai bạn coi chẳng thấy khi mùa nào thoa phep xôm chùa luôn bản năng xôm ở đâu thân địa cái nào tam ca bắt tấu khi nhầm bậc cao nào nông miền sầm núi tròn á nông đến đây cam chỉ cấm cứ rương việc tròn cứ cắt lăng đòi xa và Phật giáo sơn đạo áp bị bỏ và Phật giáo sơn đạo thì được biết đâu đến đây cam bị chia cầm nữa cứ chỉ Phật giáo sơn đạo để chùa rùm thay đặc xa chiết bộ Phật thọ không ai bàn công vong một hồn một đạo sập thằng ấy đi đối chân ấy là ta bị bài Việt Nam nó cứ chỉ chuẩn đất mới đây khi cầm phong để vô chất tục đặc tam đàn một Phật thời gian đối mục đích là bởi group và Phật giáo sơn đạo thì được biết hỏi bàn cái này trong chuẩn đất và Phật giáo sơn đạo đến đây cam bị chia cầm đi nhóm cái nào nó mới xung đột tranh tài đòi xa về việc những mình ăn được nhạt tranh thế nghiệp một xã pon cái mai cam bị chia cầu mình mà đón ta chấp tăng vì bên đi là hồ tàu đào khai các đá hàng mục nít ta xã pon cái mai cam bị chia cầu nó mới sẽ cam một phép ở vậy tiết tế xong mà ăn miệt ta chuẩn riệp chun đào sumai chích cá nưng ปัจจุบันเข้ามากัมพูชากล่าวมาบ้านดังบังกันนะสมนิมนต์มันบ่เฉลียดโอกาสในเตียดซอดดอยโลกสำหรับสำรวลบ้านซัวตามปุ่นวีโอเคเคยังบ้านปากกาจะเรียงรถสัปดาห์กันนะเฉลียดโอกาสนี้กรณ์แต่จะมอนพัวพองได้จำพัวประเดี๋ยวจะก้นประเทศราโนเทระนกครุฑทุตีเราเดินได้กัมพูชากล่าวเราประเดี๋ยวจะน่าจะกัมพูชาประสงค์ขมายังนกเลือดสกอโลกต่างมูลอังกาสะปอนหนึ่ง เรียบจอมพิธีบอชนอตมหาสนิบาตโนเปลขังมุกดอฉับขมุกนี้เราขนมระดับเดาคือไงที่ผมเปิดที่ผมไปอุสเพียไข่ปรามคือสกายปีปอนอภัยปีเราไอ้ที่กรม
Philadelphia nào Pennsylvania job cho mỗi nâng rất New York hay cho mỗi nâng New Jersey nào what khmai cầu mối nào what phila mặn bò dường nâng một thời nâu tì nú thay tì bẩm bớt tì bẩm bày bỏ cho nó cả nạ cầm ca này dốt hay chẳng nói chuyện về nâng nó xôm cho mẹp và đây cho con nâu tuyệt nè nế chưa thay nó đến đây cầm chìa cầu dường máu bà chìa ra thời bà dùn của bạc nâng ôi máu đi con này nâu sọc khmai nâu sọc xiêm nào phụ mẹ nào ẩn đĩa nào chung chung lơ sẽ có lốp và mẹ nào cá xôm mẹ ta cho ruộng hay có chiều ca này tiết xót có xôm thoái bằng cung tôi đòi bật thê ra chà chà để ruộng không bông tôi đòi nào chung chung cùng nào chung chung xả rạch tầm mù nâng mình tha bật xong khmai bật xong khmai krong tê ở thma con tè xôm ở rạch thân đĩa xôm cho mẹ phong đai dân nâng điệp chom bị thi nôn ở ca khẳng mục nâng bật xong khmai krong nâng có cho ruộng đấy xôm và đại chúng con nâng tiêm là khả năng và sân chiều ca nó khẳng mục nâng ba thành kích cho mỗi nâng schedule lên chiều đám sau ở tết nâng xôm beta rơi có bán đồ mùi dân lấy dầu ca nâng từ chỗ ruộng ọp o sa tô đồng bày chỗ ruộng chả dọn tàu lực thực chất nó có nông ca to su và có đôi ở hưng xa đồ ăn ca thả con mai crom nó khẳng cảo sọc bản bố chiều năng tô tiết bong ôn sự mà chất sự mà chỉ ca nấu tam tuyết này nè đôi chỉ nhau nhìn sờ lên nấu sali nấu yarup nấu canada nấu mấy càng tầng mồi chuyện về đi tiền sau xong tiêm là khả năng hơi của dương nấu sau tại pi khai tiết tế nó không đầu đau về lẽ nó buộc đau chập mình tên thì dương tàu hiệp cho mà hơi bong bồn này thua ca hùng chắc thua ca company này nè nắng bà dừng ảnh chọc bán xong mà ta tổ chô ruôn phong một bộ nạn nà để nấu chết nắng gặp bạc lan tâu nạn nà nấu ngay đập màu ngay chiến có ai tàu bàn phục ạc mà bị càng đá và con kia tàu chẩn ruôn và chỉ một ông bay lan dừng trình tàu bì ní rồi mùi tàu mân này tàu đồng bày chuối tìm lạc khả nà riêng chom nấu tình hụt phong một bộ chết bê nắng xong mà rất thân đê hay xong cho mẹ ta đã nẹp xa mà chất cho ruộng tặng ọc nè bóng phôn phụt bò sát và dân bán chui ấy cả chui tao tam thao vị ca của bạn được nè dân ai nhờ thao vị ca tao bị ok kê của bạn nhờ thao vị ca cho ruộng đọc một phê đô la tao tam sạch thiên thì của ông ca xa phôn mai krom ní cứ cho ông ca để dân tặng ọc nè mặc chất bẩm rõ chết đòi mình ao tha miền bi vọt ấy tê màn phô tàng ở thma tàng ở lục สมาชิกสมาชิกาอาลูกในยุคเนี้ยเนี้ยก็โดยเนี้ยคือทายังเมียนตะตึกจัดเต๋สับไงนั่งกาต่อสู้นี่ออดเมียนบีวอร์ดเมียนตะตึกจัดบ่ยังเอารัวเอาเลอแผ่นใดนี่แต่บ้านจริงมองหางกราวสระควักกาต่อสู้บ้านโจรวมเต๋ยังจัดตึกก็จิกาได้โคตรคัดจิกาเราคอกคัดจิกามวยได้คอกเราตึกจัดอย่างทมสำหรับต่อยืดครูนเยิ้งก็โดยจะสำหรับเจี๊ยดยังแต่มูลจังเทพยมกุณาธมาเพียบส้มปวารณาเฮยปวารณาเตี้ยส้มเรียบจอมเปียเหล่าเต้าเฮยนสอดปีใครเตี้ยมันปัวส้มอขอบคุณส้มขอบคุณกันนะขยมประการนะกับส้มอรัตเนียนมันปองจำเรียบบันติกเรื่องปัญญากรมยูบิจนขยมกันนะบานตุลมังทาขนมแขกอุสเพียนั่งเกาะกรมยูบิจนนักดักนอมจะโจลจะไปจุ่มเราขนมองกาสหปิจิจิตได้ta ở kênh bình chung những dạng nát tàu trên tàu tỏ đấy rồi mới có tạm online cái này chứ nằm nâng tạm ở tàu dân mình toàn miền khi update nó lại thế khẳng PFII khẳng ông ca ở bộ xã bọn nó ta tạm đàn là hốt PFII chứ nằm nâng khẳng cọng dù của chón mơ tàu cái mình có con chìa cái mình ai anh ở nhà thôi tôi chung coi nó khả năng đấy tao tao vô chỗ zoom mình vô hay VTK này chuẩn triệt đam tại giờ chỗ chập đam vì năm vì pon buôn mà to sập ngày nữa thì dân cần tấu chiềng đập năm ấy mà con đấy vì pon buôn hồi đó sập ngày chân tay về thì sao covid cái lòng hay bay năm nó bây giờ bạn chỗ bạn thấy nấu thì dân bạn thôi tao tao online chỉ đam mà chưa bà con tha bà hẹn chìa đại sao COVID cái thập bạc thamay thamay nâng chẳng tới năm bì bòn bà phê bì khẳng múc bà con tên bà phê môi sập ngay nâng mà toàn bàn lưu sô thẩm nắng và dân check khỏi đoàn đấy update ngay cầu cho mình bộ cái ná chìa trong chập ní
ព្រះដេចគុណមានអ្វីចង់អំពាវនាវទៅស្ថាប័នពុទ្ធសាសនានៅនៃកម្ពុជាក្រោមនេះទេគណៈសូមខ្ញុំគណៈឃ្លាតពេលនេះសូមថ្វាយបង្គំទៅដល់ប្រធារានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គនៅលើសកលលោកទាំងមូលព្រះដេចគុណដែលគង់សុខស្មែក៏ដូចដែលនៃកម្ពុជាក្រោមសូមបវរណាដោយសារថាព័ននឹង បានឧបត្ថម្ភជួយកសាងនៅសាលាឈរទៀនមួយនៅស្រុកកងរែងនៅនៃកម្ពុជាក្រោមឥឡូវកំពុងតែជួបប្រទេសនៅក្នុងការខ្វះខាតដូច្នេះសូមបវរណាបិណ្ឌបាតទឹកចិត្តចំពោះបកាណាគ្រប់ព្រះអង្គក្នុងក្រៅស្រុកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ជាន់ថ្នាក់សមាជិកសមាជិកានិងយើងឃើញនៅទឹកតភាពកំពុងកសាងសពថ្ងៃយើងតម្រូវកសាងនឹង ជាសាលាឈរទៀនជាកន្លែងជំរុះវត្តធរជួបជុំជាកន្លែងដែលបង្ហាត់បង្រៀនជាកន្លែងដែលរក្សានៅសិលជាកន្លែងដែលយើងគេថាមានឱកាសប្រព្រឹត្តនៅកម្មវិធីផ្សេងៗដូចជាបិណ្ឌទានជាដើមជុំចូលឆ្នាំហើយជាមួយនឹងប្រពៃណីដទៃផ្សេងៗទៀតពីព្រោះសាលាឈរទៀននេះ ដែលយើងចាត់ទុកថាវាមិនខុសផ្លែកអីរឿងវត្តទេប៉ុន្តែដោយសារសម្បត្តិភាពនៅទីនឹងញាតិញោមយើងមានចំនួនតិចខ្វះនៅថាវិការកសាងយើងគ្រាន់តែកសាងសាលាឈរទៀនដើម្បីនឹងតម្រូវឲ្យប្រជាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរក្រោមយើងជុំជុំទីនឹងកូនចៅដែលគ្នាធំដឹងក្តីដោយមិនបានដឹងនៅប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ពុទ្ធសាសនាអក្សរសាស្ត្ររបស់ខ្លួន ចឹងទេយើងខិតខំពង្រីកនៅទីនឹងចឹងទេប្រជុំជាមួយនឹងការខ្វះខាតយើងបានជួយហើយនឹងកំពុងជួយខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពសូមសាជាថ្មីបវរណាបណ្ឌិតបាទចំពោះញាតិញោមដែលបានទស្សនានៅក្នុងការឃោសនានេះតិចក្តីច្រើនក្តីសូមញាតិញោមផ្ញើទៅតាមតំបន់ផ្ញើទៅតាមលូកូដែលញាតិញោមរស់នៅ ឬមួយផ្ញើដ ਾਇរិកមកខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពក៏បានដូចគ្នាយើងនឹងបញ្ជូនដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភការកសាងនៅក្នុងស្រុករបស់យើងនៅនៃកម្ពុជាក្រោមនៅទីនៅខេត្តលង្ហោសម្បត្តិពរចឹងទីសាជាថ្មីសូម្បីសមាជិកសមាជិកាសហព័ន្ធក៏ដូចគ្នាសូមបិទបាតត្រង់ត្រង់តែម្ដងដើម្បីឲ្យប្រមូលការនឹងឆាប់បានរហ័សសម្រាប់ជាសាជាជាសម្រាប់បានឆាប់ឆាប់នៅក្នុងពេលខាងមុខនឹងបាទពូ គណៈខ្ញុំបកការណាសូមថ្លែងអំណរអរគុណព្រះអង្គយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដែលព្រះអង្គចំណាយពេលវេលាផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ស្ដីពីសកម្មភាពរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនិងស្ថានភាពពុទ្ធសាសនាថេរវាទនៅខ្មែរក្រោមគណៈខ្ញុំបកការណាសូមថ្លែងអំណរអរគុណព្រះអង្គយ៉ាងជ្រាលជ្រៅនិងសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្រប់ទិសទីដែលបានតាមដានទស្សនានៅកិច្ចសម្ភាសន៍នេះ សូមអរគុណនិងសូមអរប្រគុណសូមខ្ញុំកាណាសូមថ្លែងបង្គំលាកាណាបាទកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់អរុនសួស្ដីកម្ពុជាក្រោមចាប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយតាំងពីដើមដល់ចប់សម្រាប់ការផ្ដល់ព័ត៌មានផ្សេងៗដល់កម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំសូមលោកអ្នកនាងផ្ញើសារតាមរយៈអ៊ីមែលដែលមានអាសយដ្ឋាន vokk@gmail.com ឬតាមទូរស័ព្ទលេខ 408 550 5060 ខ្ញុំថាច់ប្រេជាគឿននិងសហការីនៃក្រុមផ្សាយទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា